En general, los deportistas, como cuando estás haciendo deporte, te estás esforzando, tiendes a poner en tensión toda la musculatura, incluida la musculatura masticatoria, y aprietas los dientes, que es lo que se llama bruxismo. Este apretamiento puede provocar una fatiga muscular. Para combatir la aparición de este tipo de anomalías, es recomendable el uso de protectores bucales, como son las férulas de descarga, que impiden el golpeo permanente de los dientes entre sí, porque llevas un dispositivo que lo impide. Y esto también impide la contracción completa del músculo y, por lo tanto, reduce el impacto.